Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel. Ta keda oprimi lei i nan no ta super. Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super. P'esei nos ta bin duru, ripará nos ta. Oyentenan bon tardi un felis djaluna nos ta bek den programa Nos Berdad awe djaluna 11 di september 9/11 un par di aña pasa tabata un dia remarkabel den historia di mundu pero awe nos ta bek ku un programa Manera nos acostumbrá di dje, awe tardi señor Sidney Martin no por tei. Ami lo tei si pa nos purba informá. Esei ta nos meta di nos programa, informá. Di mes un felis tardi na tur skuchadó, esunnan ku ta di mes via radio awor ta kombersá. Ainda nos radio radio sintonisá via radio ta hopi en. E ta bon, tin bon akohida den pueblo. Si, i tambe. Awor ki tin tur e medionan moderno, manera e medianan sosial ku hopi kos ta pasa via dje, nos mes ta un nos organisashon a mester hasi uso di hopi di medianan sosial pa por trese nos mensahe òf mensahe trese informashon di nos lokual nos ta bin tabata trahando riba dje. E ultimo misa un aña di mei pasobra un aña di mei pas of na kuminsamentu 2022 nos a sali riba un un misa un trayektoria internashonal pa e lucha of den e trayekto pa Boneiru bai bek riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Di mes kada bia nos ta ripiti esaki si e meta di bai bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon tabata meta di nos ke Boneiru bek ku a lanta statutariamente bo por bai Kamara di Komersio pasobra ta un e ta un kos abrí Kamara di Komersio ta un registro abrí pa tur hende por haña akseso na tur informashon di tur hende ku tin un fundashon òf tipo kosnan asina òf negoshi bai chèk einan nos statut. Su obhetivo, su doeleind, nan bisa den riba dje na hulandes pasei bo pende konosé, su meta statutario ta pa artíkulo 73 di Nashonnan Uní wòrdu realisá den woord en geest, den palabra i spiritu pa e pueblo boneriano. I di dos meta ta pa nos hasi tur tur akshonnan òf tur manera pa hasi esei posibel. Esei nos a bin ta traha años riba dje, pero e aña ku a pasa nos a nos a dal e stap, pa stap mas serka òf e mester último stap pa nos logra òf konkretisá òf hiba e kaminda na e meta ei, meta di nos ke Boneiru bèk. Anke ku nos atversarionan òf hendenan ku no ta komprondé Kiko kiko ta humanidat ta palabrá òf kiko ta ser humano? Ser humano tabata ora ku na diesnuebe dieseis ochenta i tres a kita e lei di buta propiedat di un doño komo. no humano komo un opheto, nan yama e lei di abolishon. Anto n'e ori, promé di yüli, bo haña status di humano, hende. E gran kantidat di e isla habitá, islanan habitá pa Boneiru tabata habitá pa hende ku no tabata humano. Pasobra na promé di yüli bo haña status di humano. Promé ku esei bo tin un status di no hende, manera un barí di un barí salu, un barí ròn, un saki tabako, un saki katuna. Asina hende tabata wòrdu dominá promé ku promé yüli. Anto e ku e ku esei e momento ei e hende ku e gran parti 80% di e isla tabata habitá pa e hendenan ku no ta hende, despues nan a bira hende, i esei a keda konstelashon di e pueblo, nos pueblo i ku nan desendientenan a bira heredero di henter e derechonan ku a nase na e momento ei. Segun di e hendenan ei, sí, ku a na esunnan ku nan a sekuestrá, sekuestrá, sí, sekuestrá, anto kontra, hasi kontrabanda ku nan, anto tresenan ki nan, esunnan ku a sobrebibí e holokousto di genosido, eliminashon di hendenan indígeno di e pueblo aki, esunnan ku sobrebibí, ta nan ta heredero legítimo di henter e hustisia ku mester a sigui despues di esei ku a resultá kana kana resultá den den tur e tratadonan internashonal ku derechonan humano internashonal ku tin awe. Ke bai nos ta dal un stap bèk pa nos komprendé di unda nos a bini, dikon nos a hasiendo e kos aki, pasobra ku aki ta algu no tin aber ku nos ke Boneiru bèk manera ku nan un un grupito, un grupito ta e grupito ku ta lugá di informá, yuda eduká, lokual nos a bin ta hasi pa último añanan nan a yuda duna pueblo un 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 bruashon di asuntu di nos ke Boneiru bek. Ta nada, boso a hasi esei tabata boso trabou promé ku durante sklabitut, so esei ta trabou ku nan a duna na un grupito di nos mes hendenan ku nan a dominá e tempu komo nan a yama nan bomba, pero bomba ta un palabra sientífiko, sientífikamente investigá i raportá ke men di na bo na isla aki nan no a us'é hopi pasobra nan a tin miedu di us'é pa e pone nan pero no e tabata un funshon un funshon un trabou ku hendenan di nos mes pueblo nos mes rasa nos mes ku manera nos ku papia nos idioma ku biba huntu ku nos ku Ku nos tur ora nan a duna nan e nòmber pasobra nan tabata traha, nan tabata traha na servisio, na bienestar, òf pa yuda esun ku tabata tene pueblo oprimí, esklavisá, pone abusá di su derechonan, abusá di lokual ku historia ei ta. Bon, asina mi a kuminsá na e programa awe ku esei pasobra ta importante pa komprondé ku nos ke Boneiru bèk, ta esei ta su meta statutario pa nos bai. Pa realisá artíkulo 73 di Nashonnan Uní di di e Karta di Nashonnan Uní di kapítulo 11. Anto esei ta konkretamente lokual nos a bin ta traha riba dje pa años sigur, pero e último un aña i mei nos a dal e último stap na nivel internashonal pa trese nos deseo. Sí, no dos deseo di ami, deseo i tambe ta un derecho e ta di un pueblo ku no a realisá su propio gobernashon, ku no tin su propio gobernashon di akuerdo ku normanan internashonalmente rekonosé i establesé i mester wòrdu siguí pa lei internashonal di Nashonnan Uní pa guia e pueblonan aki, eseinan nos. Nos situashon na Boneiru sigur, esei papia Boneiru, pero otro islanan tambe na nan mes manera a kai bou di tur loke ta ta responsabel, aseptabel, di rèspèt pa e hendenan mes, pa nos mes, si, ku a suppose di despues di 1863 a start e kaminda, subi e kaminda di demokrasia, si. Demokrasia ku ku emansipashon a yama e momento ei, pero emansipashon ta demokrasia te e kos ta yega hibao mas serka di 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 emansipashon i libertat. En nan yega nan den un kaminda di un nan bisa un kaminda skuins asina, dwars asina, brua tur hende i awe nos a sinta awe 9/11. Kontando un historia ku eigenlijk no mester ta papiando over di otro asuntonan. Asuntonan ku eigenlijk mester mas mester ta prioridat pa mundu den e momento aki. Nos na Boneiru, ainda den Karibe, nos tin poko islanan ku ta den e estado aki ainda. Henter mundu a sali for di henter kos ku nos ta den ki e sistema di edukashon. Nos ainda ta wòrdu mantené, anto esei ta grasias na un gran parti na nos na nos e grupito di esunnan ku a punta ke bo ke Boneiru bèk, ken ta Boneiru, kos tipo di kos ta e grupito ei ta e grupito ku ta tin influensha, e grupito ta e grupito ku a mantené henter e pueblo mal informá, desinformá òf Ninga informá nan riba e realidat, e realidatnan di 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 kon mundu a desaroyá, kiko a pasa, kiko ta derechonan ku nos a atkirí, kiko ta kosnan ku nos tin atendé kuné nos mes, kiko nos tin palabrá, kiko nos tin hasi pa nos sigui bai dilanti. Kos ta no a wòrdu kombersá, no a wòrdu informá ni komuniká. P'esei nos ta nos haña nos den e situashon ku nos ta aki. Sí, esei ta mi konklushon òf mi Análisis de koki no den situacion ku nos ta awe pa falta falta di e liderazgo ku mester a lugar di educa nos, empodera nos, hiba nos mas delante a hiba nos den un circulo vicioso di kada kuater aña, dos aña y kada kuater aña e mesun kos. Mi ta ripiti awe tardi e circulo tabata dos aña, kada dos aña ta tin un eleccion. Nos ta yam'é demokrasia, si, si, nos ta yam'é demokratikamente, derecho di vota, ku kosnan ei, pero derecho di vota den un den un un status, den un den un lugá kaminda ku e e e palabrashonnan demokratiko no tabata alkansá e nivel ku e mester supos di ta, pasobra Hulanda, mi a bisa Hulanda esun ku a introdusí e e asina yamá demokrasia. a a a mester a pone riba dilanti di nos, mester nos lidernan of nos pueblo of nos hendenan di den pasado nan a siguié masha bo mucha mes a pie de la letra nan mester seki nos ta nos ta bai kuné y nan a bai kuné y kada dos aña ta un historia largo pero prome kibré kibré wak komi por bin bek na e actualidad pero ta importante pasobra tin refresh. Informacion di hopi nos no sa, e cosnan aki ami a bisa nan gewoon esun cu ke challenge mi, challenge mi no libramente riba locual nan mi a bisa dal bay haci bo esfuerzo pa hacié paso dor di discuti, dor di papia nos lo por yuda otro sali for di e impasse of status quo cu nos tin pa años den dje, ta splica un bia mas si cada dos aña nos tabata lucha. Fuertemente pa yega na un asina yama poder y gobierno den nos islanan, ke men di un ciclo di dos aña ya tin e tempo ya, pasobra cada dos aña tabatin un eleccion di Staten y cada dos aña tabatin un eleccion pa nan yama e Eilandsraad, awendia Consejo Insular, anto cada dos aña e ciclo tabata keda draai. Caminda cu nos a sigui un tras di otro aña den aña afo mesun cos. Anto esey lugar di wak nos nos emancipacion pa build up comprende ta kico ta nos meta di un nacion, ki ta un nacion, unda nos tin bay, con nos por cria nos nacion, nos ta pensa con nos por cria nos famia, esey ta normal. Kon mi por haña trabou i mester loyal? Kon mi por sòru pa mi haña tereno? Mi mester loyal. Kon mi por haña esaya permiti? Mi mester loyal. Anto dor e loyalidat ei ku nan a yama e patronahe politiko na luga di demokrasia real kaminda bo ta wak huntu kon komo isla, komo pais, komo nashon bo tin ku huntu. Bai dilanti desaroyá, nos a sòru pa nos mes, ku nos grupito, ku nos famia, ku nos grupo di influensha pa tras di otro, elekshon tras di otro, keda drai den un sírkulo i na dies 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 e kos ei a para, pasobra einan a bin un otro style di gobernashon no demokratiko atrobe. No, a bai a bai un stap atras, ainan e triki ta, a mi a ripiti esaki pasobra mi a proba pensa varios manera kon por splika ku aki, e triki ta ku nan a kita den tur e kosnan ku ta tin promé ku dies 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 ku e hendenan ku bo ta vota p'e por a influenshá, traha lei i tabatin asina yamá poder. E poder no tabata un poder absoluto, tabata poder limitá, pasobra Hulanda ta esun ku keda ku e poder, ta p'esei nos nunka no a sali for di e periodo di kolonia, pasobra esei no, e laso kolonial di Hulanda nunka a kibr'é, el a keda mantené su poder kolonial i el a us'é bèk, i kila a us'é bèk te ku el a haña tur hende bèk awor ki sinta bo mucha, nèchi nèchi a skuch'é. Masha bon mes, pasobra e sa kon el a manehá nan, anto e parti kaminda kon a mester la atrapá nos, nos, a mester nos di Boneiru den e kaso aki, kaminda el a mantené tur e funshonnan, tur e nòmbernan ku ta tin promé ku e temporada di promé ku dies dies dies, nan no a kambia nòmber di deputado hasié a misa kon yama e wethouder, nan no a kambia e nòmber di gezaghebber hasié tambe. Burgemeester, nan no cambia nomber di e parlamento conseho insular hacié gemeenteraad of kico raad, no, nan mantene nombernan mesun cos. Bo tin un eleccion pa miembronan di conseho insular. Ente miembronan di conseho insular ta forma un gobierno cu mayoria cu ta forma. Apuntá deputadonan, pero tur e konaki no tin nada di e poder ku nan a tin promé ku dies dies dies. Anto yun di e politikonan ku pidiu voto pa nan no tin e kurashi bisa esei adelantá òf promé òf despues. No, ke manera nan a laga abo den e fantasia ku ku lokual ku ta tin promé pasobra nan a laga nan mesun kos. Abo no sa mihó, pasobra ta kada kuatro aña nan a expliká bo koki, pasobra e mira manera temporada di karnaval, bo sinti e zonido, bo sinti e ambiente di elekshon, ta un folklor el a bira sin nada di kontenido di lokual ke mester ta, ku ta demokrasia i sòru pa bienestar, adelanto i desaroyo di nos. Anyway, esei mi ta kere start kuné. Pa pa bisa ta dikon nos ta nos a start e kaminda internashonal pa buska bek un base pa bai bek na e base kaminda ku tur pueblo kon chikí òf kon grandi ke ta tin un derecho pa su mes hendenan si hendenan ku a bira hende despues di diesocho tres diesocho seis tres prome juli pa e hendenan aki via di demokrasia via di Bou di nan hendenan, skohe nan mes hendenan pa yuda krea nan nashon, build up nan pais, na nan pensamentunan, na nan kustumbernan, na nan maneranan. Esei ta humano, esei ta sivilisashon, esei ta lokual ku mundu a palabrá i nos parse ta un eksepshon, pasobra nos te awe ainda ta nèt kontrali di tur e lokualnan ku supos di ta. I desei ta nos mester a start e trayectoria internacional pa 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 busca e base na e bek. Desei nos ke Bonaire bek nifica bai bek na articulo shete tres di Nacionnan Uni cu ta e articulo base cu ta concerni islanan, pueblonan manera nos. Nos no ta un excepcion. Pueblonan tur. Islanan chikitu, mas chikitu ku nos a pasa dor e proseso aki na un manera mas drechi, mas ku rèspèt. Nos nan kita tur e konai fo'i nos i awe nos ta bèk na kuminsamentu. Kaminda nos tin ku lucha tur di nou pa haña e kos ku ta mester tabata normal. Nos ta asina stap adelantá, nos tin bai bèk. Pero esei ta e úniko manera, segun mi. Un unico maneranan cu por duna nos un un fair chance, un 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 husto, un manera husto y di husticia pa cana bek e direccion corecto. Y bon, awetari mi kier a mira, mi kier un otro un parti, mi ta kier a start cune, pero mi a bay resa mi yete kinan caba, mi kier a. Condoleer condolencia na mi famianan, esposa di señor Douglas Dui Finis. Ku nos a tabatin entiero dje ayera. Douglas Doifinis tabata mi tio, si, mi tio parti tata di Rincon i Douglas a dui tambe tabata den nos programanan varios biaha den pasado. E tabata un esunnan ku tabata bisa un di regularnan ku sa bin den nos programanan di Nos Ke Boneiru Bek. E tabata un di e sostenedornan for e prinsipio di e pensamentu òf e movishon òf e idea ora ku nos a kuminsá lanta i puntra i buska drechi ta kiko pasando ku Boneiru na dies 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 i sigui bini lanta tur e movishonnan i nos ke Boneiru bèk e tabata un ku semper tabata nos tras i no nos tras so e tabata dilanti mikrofono sintá manera hopi no por. Te awe, si, nos ta den un pais democratico. Democracia pa vota so, pero no pa duna opinion, ni pa comenta ni riba Facebook, pasobra asina leu nos a bay den bek den pasado cu ni e cosnan no ta posibel mas na Boneiru liber, si manera bo bisa mi ta liber, si, pais liber, pueblo liber, cu no por papia na radio, duna su opinion, solamente na un grupo chikito. A destiná pa esei, esunai nan a wak rondon di nan ku nan ta forma niun menasa pa nada otro, esuna ku a tene papia tur dia, esei ta nan pionnan, pasobra ta dor di nan papiamentu e ku keda asina akinan, si bo tene papia tur dia na radio, anto esei ta un ku nan a usando ful ful den e kampaña, mi sa nan, mi ke bisa nan ta esunnan, mi bisa e parti di e kolonistadó, mi yama asina, esei ta e relashon, e kolonistadó òf atministradó. Ora mi ruina e ka full bezig, pasobra nan ta parti esensial di nan strategia pa pa mantené koki pa sigui hib'é kaminda el a bai, kaminda el sigui bai, kaminda lo sigui bai. Ke mende ta asina ku ei ta, anto esun nan mes ku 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 a sinti e kos, ku tin un opinion nan no por ekspres'é, pasobra nan a sòru bon bon pa tin un batayon di Bomba, nan bisa bomba, so esei ta e palabra nos ta usa, pasobra por yam'é di hendenan den komunidat ku t'ei pa kibra nan, pa pone nan na òrdu, pa spanta nan, menasá nan, represaya kontra nan, loke sea, pa basta ku nan no por ekspresá nan mes. Niun kaminda. Den background nan tin keda, ta laga nan keda bla bla bla, lokual nan a bin hasi las setenta añanan. So, tur dia di nobo, kontinuamente sin. Tin un cambio, un cambio di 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 e desaroyo cu hende mester, un desaroyo humano a base di informacion cu por yud'é, por yud'é move sali for di e e e cos cu nos ta den aki. Y Douglas Finies tabata un cu cu fe di cuminsamento a a a apoya nos, sostene nos y tabata. Den kombersashon ku nos varios parti, varios tempu riba diferente aspektonan di e asuntu aki. Anto nos ta bai un tiki mas atras den Douglas Fini su parti su historia, pasobra e ta mi tio. Ayer den kombersashon mi bisa, ah, ora mi a pensa Dios santu p'esei, Dios santu p'esei bo tambe a kue e rumbo ei. Mi por ta masha bon, no sa, pasobra tur kos ta un kaminda bo por influenshá, nos tin di naturalesa, nos ta semper tabata. Como bisa? Tabata cuestiona, si, puntra, cuestiona. Bo no ta mas sabí cu yo hende, pero bo haci pregunta pa bo bira, pa bo comprende algo. Anto un pregunta tin hopi hende ora nan por contest'é, nan haña problema cu bo. So ami sa, p'esei mi a puntra pa mi sa. Anto chikito nos ta haci esei, p'esei cu tempo a bira manera un, e ta un parti bon mi a kere, pasobra al menos. Tin kosnan ku despues bo bisa por lembra ora ku Premier Rutte i Rei Willem a duna despensa e ora mi bisa ah James ta loko tòg te kon a keda papia ta na mi papia na mesun kos despues dies aña diesdos aña ke men di ta dor di no laga nan bisa bo un kos sin punu i punta dikon dikon i ta kosnan ku mi bisa e parti señor Douglas Finies por tabata na un di e basenan di nos formashon. Pasobra mi kòrda na chikitu chikitu, so ami a lanta mi sta na Rincon. So mi tata di Rincon, mi mama di Antriol North-Saliña, anto mi ta na Rincon tur weekend, tur vakansi, dia nos tin biba na playa, esei mi tin mi hubentud, anto Douglas tabata pone nos sinta chikitu asin nos ta den den veranda di mi wela, kas di mi welanan, anto e ta e ta train su speechnan riba nos. Hala bo atencion manera papia luga e tabata den politica anto den politica anto mi comprende e tabata mi no a bay studia hopi dip pasobra nos tempo nos a dedica na e parti aki pa busca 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 dilanti pero e partinan chikito tiki cuminsa las finis tabata un di basenan di henter movimento revolucionario cu tabata tin na Boneiru caminda cu a purba kita, despistá henter e sistema polítiko, e papia hopi dje ora aki, kaminda ainda e élite, si, nos ta yama élite betardi, e doño di katibunan, doño di negoshinan, doño di kunukunan, a drenta polítika despues di promé di ora ku a abolí sklabitut, ta nan mes a bira polítiko, si, anto ta nan mes a bira otro konan, nan a keda mantené ku e. Duna otro nomber keda pasa e generacion pero henter e grupo anto anto Douglas tabata parti di un movicion na Rincon di señor Brucha Yanga cu tabatin un otro un idea un idea cu no tabata sigui henter e mesun caminda cu e elitenan cu a bira a bira politico cu a bira gobernante tabata canando anto nan a yam'e obrero kimen di E grupo, e partido na Hulanda tabata yama Partido Obrero pasobra ta obrero ta esun ku ta forma e mas grandi parti di e pueblo. E pueblo ta esun ku ta traha, e pueblo ta esun ku ta paga belasting, e pueblo ta esun ku ta paga pa tur gobernante ku gobièrnunan funshoná. No por tin un gobièrnu sin obrero òf trahadó òf pueblo. Nan a draai e kos di lan pa tra, tur hende a wak e gobièrnu. Deputado, gokenai como ta nan ta esun no, e ta net contrario e sistema ta, pero nan a sori nechi nechi pa splica bo, pa bo no comprende cu e nunca, pero no nada, e e e grupo ei doi finis tabata forma parti di e base di esei, e tabata como un di e lidernan cu hasta cu a duna discursonan e tempo ei y tabata riba lista y tabata e nan ta scucha bon, awe tardi, honor y dulme a bisa. Djeinan e pensamentu di mas autonomia a sali. Djeinan a bin e pensamentu di kon nos mes por goberná nos isla mas nos mes. Ai bin e idea di laso direkto. E laso direkto un ta señor Boy a bin ku e idea. Señor Boy a sekuestrá e idea. Anto entreg'é na e hulandesnan, pasobra e idea di Bruchi Yanga ku Douglasnan tabata den duna e pueblo mas libertat, duna e mas poder, t'esei nos a nase pa ta, nos a nase pa keda bou supordiná. Ta kende bo chikí ni grandi a gañá bo tur e konai, esei no ta bèrdat, nada di haber ku chikí ni grandi, bo tin derecho di goberná bo mes. Anto e laso direkto nan idea tabata ta bas den bo mes kas. Señor Boy a kue e dei ei bai Hulanda kuné laso direkto, anto nan ta bas den nos kas. Hulanda ta bas den nos kas. Esei ta e bruashon, esei nos tin wede. Esei a duna merito. Mi hala esaki dilanti bek na Douglas ku Dui, mi tio, i bruchanan. Nan idea ta pa emansipá, pa move dilanti. Desaroyo di un hende nifiká bo ta bira mas responsabel pa bo asuntonan kada dia. Abo nos tur ta presensiá esei ku nos yunan tòg? Bo kòrda dia bo ta kore riba nan skol tur dia, techa nan pan, baha nan skol, kue nan na skol. Ma papia su nan ko komo deme wea su nan ta ta otro un style ainda su nan chawe. Awel despues el a sali bai skol grandi mes awor hasta nan sali bai for Boneiru esei ta desaroyo ku tur hende pastor di dje anto esei ta algo humano normal esei ta hasi bo hende pero no nos nan a koe draai bek anto nos a mal bruha nos sa mes unda nos ta para ki nos ke papia tur hende papia dor di otro tur dia. Abi radio, abi korant, sino televishon, mesun kos nos a papia. Na e momento aki Hulanda ku su su mashin di propaganda bo lesa lokual ke ke, skucha lokual ke ke tur dia. Esei no ta yuda bo pa bo sali for e sirkulo visioso ku nan hinka bo den ke. Ta bai yuda bo, no. Ta hendenan manera Douglasnan aki a a a purba yuda saka. E hende dun'é su kaminda, pasobra un kaminda di kana, nos tur tin kaminda di kana, nos yunan tin kaminda di kana, saka nan for di kaminda. Ta danki na nan. Anto otro nan a secuestra idea, entreg'é den man di e colonizador bek. P'esei mi ta kere ta resintá, p'esei nos tin kana. Nos a pasa un aña i mei den exterior buscando con nos por trece un un cambio, un posicion cu por bin bek na e base. Esei ta e base di hende, esei ta nos base nos tur. Ken cu a bisa bo otro cos, laga nan bisa bo no, pero cu tempo abo lo comprende, of bo yunan lo comprende, of bo ñotonan lo comprende. Pero no nada, nos tin bis'é, pasobra esei nos sa, nos tin compartié, nos scondié manera lidernan haci cu tur hende. No, tin nan sa, pero tin nan un sa, pasobra e mesun hendenan cu nan a sigui, ta e mesun hendenan cu tin nos den koki. E mesun consehero cu nan tin, ta e consehero ta ta nan tabata cinco aña pasá, dies aña pasá, diescinco aña pasá, binti aña pasá, na base di tur reconaje nan ta te awe. Koe nos tin kibr'é, par'é, sino nos ta caba. Nos bisa nos a caba, no ta bisa nan caba, pasobra mi a corda dies aña pasá, of diesdos aña pasá, ora mi a cuminsa papia, mi a bisa kico ta pasando cu Bonaire, nos ta nos ta bay caba cu nos, nos ta bira un minoria. Tin hende tin hende a declara, e guy e loco. Si no? Bon. Antayera, dia di Boneiru, ki ki yama e meneer aki? E gezaghebber interino, Oleana a bisa. So ora nos a bis'é, tur e bira loko di mi. E pueblo lokal a kai bou di 32%. 32 ta zona hopi, no? Anto, na 2017 e ta bou di 40. E pronóstiko tabata statisticamente pa 2030 nos nos lo yega mas o menos un tercera parti. Awel Holanda, mester Holanda, pasobra Holanda tin maneho yuda pa hendenan lokal, lokal pa e lidernan lokal, lokal pa tur lokal ku ta kómplise den koki. Bo sa sòri traha boso trabou asina bon. Yuda Hulanda asina bon ku bo sa surpasá e pronóstikonan, e statistikanan ku na 2030 na 2023 nan a way ahead di schedule. A sòru pa e Boneiano 32% riba su isla. Anto koki no ta un informashon statístiko so. Internashonalmente lokual ta pasando ta ta wòrdu konsiderá un krímen. Sí, tin vários resolushon traha pa evitá tipo di kuminsá limpiesa, kuminsá kaba, kuminsá eksterminashon, eliminashon di pueblonan. Pasobra ku nan a hasi nan den historia, nan a trae ku nan pa evitá nan, pero na Boneiru solo kime dia nan aki hasi hopi kalor, hasi e kombersashon, si bèrdat, pero mientrastanto nos a. Hendenan ku tin e derecho ai di wòrdu protehá pa nan por tin e base di un pueblo ta wòrdu ta den un plan ehekushon aselerá pasobra ku mester a sosodé na 2030 nos a yega na e nivel di mas o menos 30 e ta ya kaba na 2023 bou di esei ke men di nos siendo nan hopi nos a bai skol. A kòrda algu di matematika, tin statistik den matematika, statistik a mustra ku nos a despas'é. Naturalmente, abo lo no sa, pasobra esun ku tin despas'é último ta esun ku a papia na radio, na televishon, den korant tur dia. Abo lo no sa, pasobra bo skuch'é kiko e papia, bo vòlg e si el a bisa tal kos. Sí, k'esei ta e último pa parse demografia, pasobra ke bisa ofe djawe, manera mi a bisa dies aña pasá ku nos lo bai despas'é. Nos lo por a sloe ku ki don want'é, pero no, esun ku a papia tur di ku tin permiti papia, ku no hende ta wòri kuné, al kontrario, nan ta bira ni malu pa nan stoi papia un par di dia. Tur a sobra hende pa se mi tio a bai ayera na der'é. Hendenan ku tabatin otro un pensamentu, nan si ta bai tur dia. Esaki a mi bisa tari duru pasobra e koken ta wega. Lokual a pasa na kinan ta un un como bisa un ke bisa crimen pasobra nan nan bo no ta comprende ta un ehecucion ehecucion di un plan hopi halto avansa di manipulacion sconde informacion no informa no di un cu nos no ta comprende anto di bes of nos mi ke un gran parti no ta comprende di mes e ta bira algo normal. Di mes bo kustumá kuné, pasobra esei nan sa, esei a pasa durante historia, nan a sòru, nan sa kon pa pa dominá, Kon pa informá i kon pa tene e hendenan dor un grupito nan tene nan asina i nechi kontrolá. Anto esun nan ku a lanta mes nan a lanta pero rápidamente su lantamentu nan a anda hasi kos. Nan a lanta na 30 mei Kòrsou kima Kòrsou tur kos. Un par di aña despues mira Kòrsou. Mi ke bisa mi bai mal di Kòrsou pasobra mi a tene nan pero mi bisa wak kon e hente e e hente e movishon nan ta balans'é, silensi'é, regl'é pasobra nan ta muchu presente sin nos mes ku nos mes ku nan. Esei nos ta buskando otro un ruta kaminda nos por papia un tiki mas trankilo riba otro un mesun ku nan pero otro un backup otro nivel. Esei nos ta. Via comunidad internacional loke a haci. Esey nos ta nos idea. Y mi bin bek. Si, Douglas, mi a papia hopi dje hopi awe, pasobra ayera den e partinan cu ta a comers a duna speech, un mi a corda nan pens'e, pero esaki Douglas a bay, a fayece cu tur su tino. Nifica tin un otro revelacion, tin e parti di curpa, tin e parti spiritual. Dois su curpa a bay, pasobra esey tin control, esey ta wordo controla fulamente, pasobra asina bo drenta den e sistema medico of no, e parti a wordo controla cu remedi, cu kico, cu cua, cu tur soort di cos e bay, pero e parti mental, ta bo spirito, esey si ta algo hopi cu bo ta fuerte. Kasi nada no por kibr'é. De Douglas ta un di nan ku a mantené su parti spiritual, mental intakto te na último momento. Anto, anto esei, ora ku mi a bin un parti chikitu di dje mi a bisa pasobra hende nan a bisa si, na último ora nan a bisa dui, pero dui abo tabata tur rumannan tabata deportistanan grandi di Boneiru, si, manera mi tata, Bruche. I su otro ruman, Goyito, tambe ku a fayesé anteriormente. Tur ta deportista grandi di Boneiru. Douglas di, Dikon abo no? Douglas di, Ami tabata i ta polítiko. Kema el a skohe un otro un tipo di manera di biba. Anto, komo polítiko ayera, ami mira niun polítiko. Den den tuma despedí di dje ku la pasa su temporada kuné òf ku etcetera. Ke men di ku hopi deportista si ora ku asina sucede wak rei di kos. Ke men di esei ta e diferensia mi a duna no tin tempu na Douglas na Sunsa na su honor na su legacy na su legado awe tardi. Pa nos no lubid'é, so el a bai, anto, pero e tabata banda di Bruche Yanga, sí, i otronan, dos, tres nan a ta, mi ka sa e tempu. Ka sòri pa henter revolushon na Boneiru en e Antias mes eigenlijk riba nivel di kambia e sistema di elitenan so tabata dirigí i dikta pa hendenan di pueblo, rinkonero, kunukero. Yu piskadó manera duinan aki por a tambe drenta bisa algu di nan, pasobra ta pueblo nan papia obi dje, ta nan ta pueblo, ta nos ta pueblo, no esunnan ku ku ke a hinka bo den koki, ke sigui dirigi den koki, pasobra esunnan tin un otro un kaminda nan a bini, un otro ruta nan a bini. Awe nos tin bis'é pa kuminsá pone ku nan stret, kuminsá komprendé ta kua direkshon nos a bai, kua direkshon nos sigui bai. Boneiru. Riba e kaminda ku e ta bai aki, nifiká ku tur e tur e esfuersonan ku mi a papiando aki no lo bai pèrdí, pasobra a lo ménos nos sa ku hopi hende ta hasi kambio. Sí, nos a sigui bo, nos a wak bo, nos a vòlg bo, pero nan a hasié den backup. Manera tardi hopi hende skucha, nos sa, pasobra nan a bisa nos nan skucha, pero nan skucha patras. E ta yuda, e ta yuda. Pa mantené e esperansa, esperansa, esperansa bibo. Ta e úniko kos nos mester pa pa wak kon nos por yega e otro un dia of e otro un kaminda ku un kambio por bin, ta esperansa. Si bo give up, bo lo mira esperansa. Ami me sinta awe aki pasobra e na bisa mi. E lidernan a bisa mi e pensamentu, Nada mas no por hasi. Un te koki nos ta ke. Unda e koke nos a spera? Unda e koke nos a verwagt? Unda e koke nos a firma? Unda e koke nos a palabrá? Unda e koke nan tur a bisa mi? Pero, nan a bisa mi, pero nos por hasi nada mas. So, ya, bo a wak dilanti. Ta p'esei, un di e motibunan ku boso mira mi wetari òf skucha mi wetari, ta e motibu ei. Esei a sosodé na 2011, 2012 na ei, ora ku mi a tuma tur mi tempu i pasenshi pasa serka nan un pa un, mi mes amigunan ku tabata lider, despues otronan ku mi no ta konosé, ku despues a bisa mi stòp kiko nan ku bo papia kuné pasobra bo brua tur kos no bezig kuné, pero a bisa no mi no ta stòp pasobra mi ta wak kiko por mas leu, pasobra si mi por hasi nada mas ami si ta nenga di kere òf apseptá ku no por hasi nada mas, ta p'esei mi ta kere, ta p'esei nos ta sigui. Esei nos a bai camino mester bai, pasobra aki nan parse cu ñoe no por haci nada mas, esei nos a sali for Boneiru y busca caminda cu por ta cu haci algo pa nos. Y nos a sigur a trapa trapa riba Hulanda e colonizador. Esei Hulanda tiene sinti nan manera dolor menciona nomber Hulanda, pero gobierno di Hulanda a trapa riba su rabo, si mi a kere, pasobra awor el a lanta grita masha duro me. Pidi pordon, pidi despensa, pordoná nan. So tin un kos a pasa ku nan si. So nos a saka e koki for di kaminda tin e bon skondí i present'é. Oke hende wak kon nan tin drecha e kara ei, e maskara ku nan tin pa dekadanan, nan tin wak kon nan tin fiks'é. Awe tardi mes, promé a bin programa aki, mi ta den un, nos ta den un un meeting, komo sa? Online, di Karibe, si, ku henter e grupo di karibense di paisnan mester kore bin, pero nèt e momento ei nos ta papiando pa kasualidat òf no kasualidat parti di e e meeting e kombersashon di agenda tabata e despensa hulandes, si, si kere rei ku ken nan a hasi despensa kere nan a bai nan a bai regla e kos regla nos kuenta nashonal no. Nan bisa nan a lanta saka e kotnan ku a tin skondí pa tur tur hende. Nan bisa warda tur. Nan bisa pero dikon Caricom ta reakshoná ofisialmente? Dikon esaki? No, pasobra skucha bo skucha kon aki na ya Boneiru por lo pronto pasobra te diga informashon yega via Hulanda a mi sa por ta un dos siglo despues pasobra dura treshen aña pa nan bisa nos ku nan hasi malu tòg dura treshen aña o treshen piko aña. Pa nan bisa, Bo sa, nos ta kriminal bèrdat. Esei nan a komet, nan a, òf nan, nan rei ku nan prome minister a bisa nan nòmber na pueblo. Lo por ta lo trashá e troe pa nan bisa no, boso sa, ta esei tabata e situashon. Pero prome ku esei, nos ta diskutiendo na e momento aki den Karibe, nos kaba sali for un diskushon, un meeting regional di komish, di reparashon di over di, por ehèmpel, un di puntonan tabata Hulanda, kiko la hasi? Nan bisa, Bera, bo sa, un ta. N ta isa na ki so Hulanda atendé ku neno. Na Boneiru, bo sa he kasi tur e base di kos Hulanda tan di oh eh no ta laga e bai asina asina tampoko paso la hasi manera nos islanan so e bezig kuné no tur kaminda pasa bo sa ku Hulanda tin Guyana ku ta bou di Britanikonan awor ke tabata tin kolonisa pa kasi shen ochenta aña ta e lastu binti pa trinta aña e Britanikonan a tuma e over. Yo no sa esei prome ku nan a habri nan boka over reparashon hopi tur hende nan sa a mi a bai nan tur e nombernan vergenoegen kiko nomber hulandes so tin nan nos no sa ku nan na Boneiru mes pero Hulanda awor ke nan a bai un ròl pa wak kon bo baha nos pit internashonal la la mi sa la habri e kashi ku tur hende na kareda su trabou ei. Laga nan gosa di esei un rato por lo pronto. Mester ni gobierno nan tin oke so nan sa kiko nan tin hasi mas. Nan tin wak kon e wak kon nan te saka nan kupo feko oke. Pero tur e ku nan tabata bon di nos di nos na Boneiru pasobra e ora nan tin ku bai hasi todo lo por todo pa drecha tantu kos pasobra nan mira ku nan tabata echando baina kon e pueblo lokal. Esei nan lo bai hasi. Nan a kuminsá hasié kaba. Ke mende e kambionan ei tin bin, pero e koin ta para internashonalmente pasobra te einan tin bai strete koki. Bon, ami kere ku esei nos a papia, kombersá rápido, pasa dor un ora, si no tantu kos tin pa papia over di dje, pero e e e e esensia di tur e kon aki tabata pa nos por a yuda. Informá, informá, informá. Esei nos a hasi na Kòrsou tambe siman pasá. Nos tabata na Kòrsou, anto bo mira kon na Kòrsou tambe hopi hende a sali bin. Mi akorda nan a tene un un anochi informashon pa nos. Hopi hende a sali bin. Na Kòrsou tin hopi hende ku si tin e kurashi sali bin dilanti i nan ta mirando henter ku di un otro manera. Pasobra lokual ku ta pasando ya bo bisa si. Politiconan ta corupto? Naturalmente politiconan corupto tur caminda, pero tambe tin un parti cu un poquito afo'i dje cu ta e parti caminda cu henter e e e con aki tin algo caminda Hulanda a buscando manera, no buscando, a a tratando ta hinca tras di e pueblonan aki, kita nan autonomianan fo'i nan, kita nan locual nan cu nan a a tin derecho riba dje pa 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 un bisa pa tratadonan internacional pone nan forsa gobiernonan firma cosnan pasobra nan bisa si ki mi haci si mi firma nos con hende no ta come no e con aki no por e con aki a pasa nos tin nan scondi den islanan aki e e politiconan di nos ta mucho orguyoso mucho mi ke bisa egoista pasobra nan ke kere nan pa dos tres aña poder anto laga e koki sigui bay con aki tin cu Denunsiá nan internashonalmente, trese koki na pa komunidat anto Hulanda e hori tin hañ'é di hasi koki un otro manera ku el a bin ta hasié. Ta esei nos a kuminsá kuné, anto nos a mira ke dunando hopi resultado, hopi resultado mes ku e koki no lo keda meskos. Esei ta e mensahe ku mi ta trese tari ku e koki lo no keda asina aki, anke bonerianonan boso a mira kon nan a eliminá nos, baha nos riba Boneiru. Te bou e 32%, pero e speransa t'ei, e speransa ta keda bibu, pasobra internacionalmente tin otro leynan, otro derechonan ku bin. Ta p'esei nos ta buskando kaminda internacional, pasobra nos ta mas atrobe. Awor ku nos ta minoria akinan, internacionalmente nos ta bira mas atrobe. P'esei ta e mensahe ku nos no sigui kana e kaminda ei, pasobra esei ta e kaminda di speransa nos nos a kere i tur esunnan. Ku no a entregá tur esunnan ku ta tin speransa, tur esunnan ku mi a papia kuné último tempunan ku mi ta na Boneiru aki, boso tur nos t'ei pa sigui i boso ku no a pèrdè speransa, ku boso no a entregá, ku boso e koki no lo keda asina aki, lo bai tin un kambio, e kambio lo bin di nos mes yuda ku otronan. Anto esei ta nos. Kuminsá, esei ta nos derecho, sí, ta nos derecho ta, ta p'esei nos tin derecho di aspir'é i busk'é. Tur esunnan ku a papia otro, nan ta na nos banda, nan ta na nos fabor, na kontrario, nan ke mira nos disparsé. P'esei nos ta laga e pasa asina asina. Bon, tempu a yega, p'esei mi kere ku nos a, esunnan ku a skucha, mi spera ku nan a par di informashon ku nan por hasi algu kuné, i un bia mas un gran estadistika. Boneriano, Antillano, dui a bai laga nos, pero el a bai laga nos ku sabiduria i tambe por ta por ta ta su speechnan influensha nos, pero pa por awe nos por hasi esaki, pero nos ta ei pa sigui buska lo mehor pa Boneiru, pa bonerianonan i kisa ku nos yega te un otro okashon djaluna bek atardi mes ora pa un programa similar. Pasa un felis anochi. Chao chao. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta critica Boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun cu nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bay mas leu ainda. Riba instruccion, nos lidernan local ta dobla den tur skina y bocht, Come nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur djis pa komplase algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.